Hi. Ka YouTube channel Valte Ginkhen Pau ana subscribe a, ana like a, ana share a, thu hoih pipi comment ana pel zelte na vek un chibai. Tamtakte ngaklah Tangmai Festival hong tung nawn ta, kipahhuai mahmah hi. Zingchiang in a lopna thupi tak mai in a YPA General Headquarter Hall, Hiangtam Lamka nei a om ding ahi. Kuakua i kisa a, kuakua tel i sawm a, kua teng i kimansak a chih hi ngaihtuahhuai mahmah hi. Hiai hun zang ding in a Mizoram apat a chial a om Rebecca Saimawi lasa siam leng zan in a hong tung ta chih hi zak in om a, kipahhuai mahmah. Amah lou leng tual sunga om lasiam tamtakte hun zang ding a kisakhawlsa om uhi chih za hi. Kipahhuai mahmah a, zingchiang a sun hun hin nitak hun ahihleh nuam taka zang ding in a i kichial ahi. Tangmai Festival ahihleh kum 2018 a YPA General Headquarter in a Lamka khopi pansan a, a biktaka Paite te a ding a a hon patkhiat uh nopbawlna festival ahi. Hiai hun manpha tak mai zang ding in i kichial ahi. Hello. Nungak tangvalte bang leng hiai hun uap dia kichial uhi a, nen mahleh. U, nang kon bangchi sap dia le? Mah ve. Kei min Sosan in chin, na u leh U San chi'n sam le chin poi lou. Nang min la? Kei min maw, Vuvung ahi. Vuvung maw? Tangmai ka sim leh ka phawk guih. Bang khat tua Tangmai Festival toh kisai hoh na sawm hia? Sawm thou. Nang la? Nang, na sawm uleh sawm di mai lou di. Na innkuan a hoh dek uh maw? Chih sim chui ha. Hoh thei dua mah. I hoh leh, a mun a kimu nia.